Хөйенсе, танылған башқұрт емәгәт эшмәкәре, шағыр, драматург, телсе, фольклорсы, Түңгәү ыруының Дахи улы Хабибулла Ғабитовтың исемен мәңгеләштерү йәһәтенән юбилей сараларын үткәрү буенса указ сықты. Республика башлыгы Ради Хабиров указы буенса әһмиятле сарага әҙерлек эштәре башланды. Барыһы тураһында ентекләп студиябыҙ ҡунағы Түңгәү ыруы ҡорбашы, Рәсәй Федерацияһының халыҡ артисы Хөрмәтулла Утяшев менән әңгәмәләшәбеҙ. Хәйерле иртә, Хөрмәтулла Ғазалиулы. Хәйрле иртә, Хомағыз. Хәйрле иртә, бына инде без һәр вакыт һеҙҙең менән йыш осрашһаҡ та, һәр вакыт Хөрмәтулла ағайҙың ниндәйҙер эштәре барлайбыҙ. Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр, иң маҡсатлы, тырыш уҙамандарыбыҙҙың береһе. Һәм дә инде Ҡуңғырат тип оран һалабыҙ. Ҙур эш атҡарып сығыу менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Таҫираттармы ортаҡлашығыҙ әле? Был сираттағы эштең таҫираты. Был сираттағы беҙҙең ҙур эшебеҙ. Был хаҡта Эльвира Ринатовна миңә ебәргәндә инде яңылыҡ. Асалмай бер булдым яҙылған. Һөйөнсө Хөрмәтулла Ғазалиевич дип яҙылған. Был нәмә икән тием. Асалмай контакт юҡ ине. Һәм асып ебәргәйнем. Шатлыҡтан нәмә эшләргә белмәнем. Сөнки был эш бер генә көндә, бер генә айда түгел, йылдар буйы эшләнеп килгән эшебеҙҙең һөҙөмтәһе. Шуға күрә, әлбиттә, шатлыҡтың сите юҡ, сиге юҡ. Беҙ инде бик тулҡынланып көтәбеҙ. Алла бирһә, был указдың ниәтендә, указдың арҡаһында, Алла бирһә, байтаҡ эштәр атҡарырбыҙ дип өмөт итәбеҙ. Хөрмәтулла Ғазалиулы һәм Баймаҡ районы Әбделкәрим ауылы уҙаманы Хабибулла Ғабделҡаһир улы Ғабитовтың шәхесе тураһында тулыраҡ һөйләп үтеп китегеҙ әле. Бик күренекле кеше, бына үҙегеҙ әйтеп киткәнсә, ул телсе, ғалим, драматург, журналист һәм башҡа. Шуға күрә бик тә үҙенсәлекле, уникаль шәхес. Ул Ырымбур губернаһы, Орск өйәҙе, Түңгәүер олосонда, йәғни Баймаҡ районының Әбделкәрим ауылында бынан 140 йыл элек донъяға килә. Уның шәжәрәһенә күҙ һалһаң, уның бик күренекле арҡандарға барып тоташа. Һәм шул бәләкәй генә ауылдан сыҡҡан егет уҡырға булып китә. Троцкиҙа мәҙрәсәлә уҡый, Өфөләге Ғалиә мәҙрәсәһендә уҡый. Һәм үҙе лә инде ҡәләм тирбәтә башлай, шиғырҙар яҙа башлай. Шиғырҙары Ырымбурҙа сыҡҡан Тулҡын баҫмаһында баҫылып сыға башлай. Һәм 17-нче йылда Мәскәүҙә уҙған бөтә донъя мосолмандары, бөтә Рәсәй мосолмандары съездында ҡатнаша. Артабан Өфөлә үткән 2-нче бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының шулай уҡ ойоштороусыларының береһе була. Үҙе ул осорҙа инде әүҙем яҙыша башлай. Әйткәндәй, ул Шәйхзада Бабич менән бергә иң терәп эшләгән, мына шундай күренекле шәхестәребеҙҙең береһе. Уның башҡорт алифбаһы 1926 йылда сыҡҡан. Башҡорт теленә ҡағылған ғилми хеҙмәттәре лә байтаҡ. Һәм әйтеүемсә, башҡорт алифбаһын булдырыуҙа, башҡорт теленең дөрөҫ һөйләнешенә уның шулай уҡ роле бик ҙур. Артабан инде, әлбиттә, ул революция ғәскәрҙәрендә хеҙмәт итә һәм әйткәндәй полк муллаһы булып та хеҙмәт итә, ҡулға алына. Артабан инде бик әүҙем рәүештә Ырымбурҙа эшләй башлай. Һәм ҡыҙғанысҡа ҡаршы репрессиялар ваҡытында ҡулға алынып, атылып үлтерелә. Бына шулай ҡыҫҡа ғына сағыу осорҙа йәшәй һәм үҙенән һуң бына шундай әйткәнсә драматург та бит инде ул Юлдыбай бына Ынйыҡай исемле әҫәре лә бар. Ул әйткәндә Башҡорт академия драма театры сәхнәһендә лә һуғышҡа тиклем дә, һуғыштан һуң да бер нисә тапҡыр ҡабатлап ҡуйыла. Әйткәндәй, бөгөнгө көндә лә театрҙар уның ижадына иғтибар итәләр. Был бик ҡыуаныслы, һөйөнөслө хәл. Һәм дә уның исемен мәңгеләштереү буйынса күп эштәр башҡарылған. Тыуған ауылы Әбделкәримдә Таҡтаташ һәм мәктәптә музей бар. Һәм ошо турала һөйләп китегеҙ әле. Уның ниндәй әйберҙәре, ниндәйҙер эксклюзив әйберҙәре ошо музейҙарҙа нимәләр хаҡында? Эйе, беҙ былтыр
Түнгәүр ырыуының йыйынын сыйызын Баймакта уҙғарҙык һәм әлбиттә беҙ Әбделкәримгә лә һуғылмайынса булдыра алманыҡ. Әбделкәримгә барҙык һәм унда мәктәптә уның музейы бар һәм музей хеҙмәткәрҙәр шул тиклем яратып үҙҙәренең ауылдашы, үҙҙәренең туғаны хаҡында шул тиклем матур һөйләйҙәр. Унда әлбиттә сыҡҡан шул ваҡытында сыҡҡан, революция ваҡытында сыҡҡан ниндәйҙер бәләкәй генә булһа ла газет вырезкалары тип әйтәйек инде, шиғырҙары һаҡлана һәм шулай уҡ уның 100 йыллығы тулған ваҡытта шулай уҡ Әбделкәримдә уға таҡтаташтар ҡуйыла һәм исемен мәңгеләштереү буйынса Әбделкәримдә уның ҙур урамдарҙың береһенә уның исемен дә бирелгән. Шуға күрә беҙ бик һоҡланып Әбделкәримдә уның рухы һаҡланып ҡалған, шуныһы бик тә ҡыуаныслы хәл. Һәм шулай хәтергә төшөрәйек, 2022 елда Әбйәл районында уҙған Түңгәүер ырыуының 5-нсе съездында шәхестең исемен мәңгеләштереү буйынса резолюция ҡабул ителгән һәм ҡайһы пункттары әле тормошҡа ашыраһы бар. Әбйәлилдә уҙған беҙҙең 5-нсе Түңгәүер съездында резолюцияға индерҙек. Шул резолюцияға ингән пункттарҙың иң береһе, әлбиттә, Әбделкәримдәргә рәхмәт һүҙҙәйек. Улар яҡташтарын хәтерләйҙәр. Ләкин ул бит бер Әбделкәрим өсөн генә шәхес түгел, ул хатта Баймаҡ районы өсөн генә түгел, республика өсөн алтын шундай табыш дип әйтәйек инде. Шуға күрә уның исемен әлбиттә билдәле сәбәптәре арҡаһында шул тарихтағы булған шул репрессиялар ҡорбаны булараҡ уның исеме баҫылып ҡалған. Бына төп сәбәп. Ләкин ул әйтеүемсә Зәки Валиди, шул Шәйхзада Бабичтар менән бергә республикабыҙҙың яҡты киләсәге өсөн көрәшкән, ғүмерен биргән шәхестәребеҙҙең береһе. Шуға күрә Баймаҡта, алла бирһә, мәктәптәрҙең береһенә уның исемен биреү, беҙҙең резолюцияға ингән пункттарҙың береһе булһа, әлбиттә шул мәктәптең алдына уның бюсын ҡуйыу. Бюста әҙер, барыһы ла әҙер, алла бирһә, бына хәҙер указ сыҡты. Әлбиттә, указ сыҡҡас, ул конкурс формаһында булыр, беҙҙең шул бер генә әҙер бюсҡа ҡайтып ҡалмаҫбыҙҙыр тип уйлайым. Шуға күрә эшләйһе эштәребеҙ, алла бирһә, әле алда. Был республика башлығы Радий Хабировтың арысланған указы 140 йыллығына арналған. Шулай бит? Әлбиттә, бына беҙҙең Түңгәүер ҡоро шундай инициатива менән сыҡты һәм бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы быны күтәреп алды. Эльвира Ринатовнаға бик ҙур рәхмәт. Ул артабан был дәүләт кимәленә еткереп, ул мәсьәләне Радий Фәритовичҡа мөрәжәғәт итеп, һәм указ сыҡты. Һәм алла бирһә, указ нигеҙендә, әлбиттә, китаптар сығарылыр, уның архивында байтақ әлі баҫылмаған, әйткәндәй, ул балалар өсөн дә яҙған. Мына бик тә һоҡланғыс шәхес. Уның биографияһын тағы ла киңерәк йәмәғәтселеккә еткереү өсөн. Шулай уҡ Баймаҡта саралар үткәреү күҙендә торһа, шулай уҡ алла бирһә Өфөлә лә уның 740 йыллығына арналған саралар үтер, түңәрәк өҫтәлдәр үткәрербеҙ дигән ниәттәбеҙ. Әйткәндәй, Сибайҙарға бик ҙур рәхмәт. Улар 735 йыллығына уның баҫмаларын, балалар өсөн тәғәйенләнгән китаптарын баҫып сығардылар, ғилми хеҙмәттәрен сығардылар һәм түңәрәк өҫтәлдә 735 йыллығына арнап Сибайҙар үткәрҙеләр. Бик ҙур рәхмәт уларға. Һәм дә инде сираттағы эшкәлә йыйнаһығыҙ, шулай уҡ йыйылыш 17 августа Хәйбулла районында Түңгәүер ырыуы ура! Хәйбулла районында йәнә йыйылалар һәм ошо хаҡта тулар хөлөгөҙ әле ырҙаштарығыҙға ниндәй әйтер теләктәрегеҙ бар? Беҙ әйтеүебеҙсә, бына Хәйбулла йылайыр Баймаҡ Әбйәлил Түңгәүерҙәрен байҡап сыҡтык. Хәҙер ниһайәт сират етте үҙебеҙҙең Хәйбулла районы Түңгәүерҙәренә. 17 август көндө, алла бирһә, ҙур эш тора. Ул нимә тип һораһығыҙ? Йомабай Иҫәнбаевҡа һәйкәл асасаҡбыҙ. Китап сығарыу менән бында килеп һөйөнсөләнек, презентация үткәрҙек. Алла бирһә, ҙур сара тора. Ул бәләкәй бюст ҡына түгел, ғәләмәт ҙур беҙҙең һәйкәлебеҙ тора. Алла бирһә, шуны асыу, әлбиттә, унда ҡунаҡтар көтөлә. Шулай уҡ ғилми конференция тәғәйенләнгән беҙҙең Йомабай Иҫәнбаев китабын шулай уҡ Хәйбуллала Алла бирһә, үткәрербеҙ. Шулай уҡ
Түңгәүрҙәр яшәгән Таштуғай, Уфимка һәм башка ауылдарға Алла бирһә бар. Унда ла халыҡтар менән осрашыуҙар ҡаралған, көрәш, уҡтан атыу саралары һәм башка бик күп саралар беҙҙең тора. Шуға күрә рәхим итегеҙ түңгәүрҙәр 17 август көнде Хәйбуллаға. Мотлак барыға тейешегеҙ. Һеҙ унда рифма менән дә тамамлап ҡуяйыҡ бөгөнгө әңгәмәне. Ҙур рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Шундай һеҙ актив һәм республикабыҙға ҙур эштәр эшләгәнегеҙ өсөн йәнә бер дә рәхмәт әйтәбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, беҙҙең менән тура эфир студияһында Рәсәйҙең халыҡ артисы Хөрмәтулла Утяшев булды. Әсәләм программаһы үҙешен дауам итә, беҙҙән айырылмағыҙ.